Stretch that indulgence. Enjoy the cloud nine moment. Chin, ikaw may wanang ka nakita, Chin. Ay, di ko maulaw. Ima ni-upload ya? Mga next week siguro. Dagan na mo naka-pending. Dagan na followers niya. Gamay pa bago ako nagsugod. Sige, follow ka na. TikToker pa ni siya ya. Okay, namiss na grab ni Kuya guys. May pa-free At karaoke. duway na lang kulang at iya. Duway na kulang ano. Two old friends meet again, wearing older faces.